Tá sin sin ga beag me se fanjaar fi fanna kiún. Fech well nuair a chonig mé leir tá chun na leniu. Hannig go som. So has mé ge hen banana. Rés Tá chun ónólí bailach an bhí a lebel chéile he. Agus an scéal ná Cad a hálíonn den bhéal Tá sin se mse Seach de bhéal trí de chorp agus amach an taobhile. So feic mé Cad a hálíonn I mealach an bhí. Tá lom. Owen Oli bailach an bhí. Fecharrón sa sé trí. Picúir haing dó féin agus an taobh stig don chorp. Fech bailach an bhí. Oh, sin picture jazz. The pizza. Oh, it's a salad, freshen. Oh. Very nice. Bailach an bhí. Walker books a céad dailchig. Agus be é Jackie Maynard a scríomh, Catherine McKeown a bhaisig, agus be na dochtúirí Rupert Negus agus Helena Scott a cheabhraigh, buíochas le Viv French, be I Moira I Joaquin a rinne an legan gailge, agus be ein gúm a dailchig a scailge. Fecharrón an sin, ceam gúil sé fethe ver dinéir. Cad cheapan sibse. Ri Owen stach sa chiisten. A bhám, cad atá ann le haig an lón. Táim stúcha leis an ocras. Fan go bheici mé sa mam. Seladí brúte agus péiste na fruchte le hanlan láibe. Oh, sin jazz. Jerry? No béidir sa mam. Gurb airlaat pizza agus uachta róte le suha talún mar bhfuil seog. Rinne ón manga. Njam, njam. Tá isce le mi íoc le hana féin agus ag smaoine bhar pizza jazz. Tá do bhéal á réiteach féin chun bia a ithe a óhan sa mam. Leag an bord dom le de hull. Ní dóna chun si gur péiste in ithe. With Shellady. Fuair sé na scanana agus na fork. Tuigim é sin sa óhan. Se nó rud éigen mar sin a thugtar isce má bhéal. Sille sa mam. Déantar timpeall lítar go le den tuile I do bhéal gach éon lá. Is onan sin agus tuairmis 8 nglinne bhaine. Fech? Héan. A dó, a trí, a cahar. Oh, fech an bó stígan sin. Cúig, a sé, a seacht, a hocht. So, sin anchud selle in eigen lei de bhéal, eh? Agus tá is agam sa óhan. Céir de dhéanaan an telle. Bogan sé an bías a chi gur féidir é a chlogga. Fech, an béal, agus an telle teacht a stach, agus sin é meascan sé leis an mia. Bogan sa mam. Ach inistom cadelle a dhéine tú le do chud bia sola slogan tú é. Déine mé a bhuncailt agus a chugant sa óhan fech mungal, cogan, mungal a ríis, cogan agus mungal fech pizza taige na bhéal. Agus nuair a bhíonn sé bog sleán, slugga mé. Síos leis. Síos trí fíbán an bhí an bailach go léir agus a stach imá bholog. Sin stach tá sé trí sé slugga agus síos an sin agus stach na bholog an sin fech. Mathú sa mam agus thug sí na plátaí dó. Ach nach bhfuil anam eile fíbán an bhí. Tá sa óhan. Tugtar Ostris Garad go má dó sa mam. É saphagus an focail. Rinne óhan gáir a beag. Caithfidh go bhfuil é saphagus na nostrise an ada. Tá go dainn sa mam. Tá sé fada cail. Tá de saphagus féin
timpe lech ó fada le de scíháin, ach níl sé a cho lehan le ardóg. Cho lehan na sin, sais. Tin de bhí síos an sin. Chur mam an pizza san ein, agus siise le hóin. Tá is agad is tócha, go déan an bí síos isteach i do bholog. Fiú má bhíonn tú i de cheasah de cheann. Ach ná hit thosa do chud bí agus tú beanás ciann atís go dach fiú. Ní ísigh go dain sa ón. Ach bhfuil tú in ná riire? Táim lán dá riire sa mam. Ach ní chláunín an bí síos an tisafachas huai féin. Brúin na mátáin aige. Díirech mar a bhrún tusa an tawas fiachal as a tube. So sin esophagus, sin pí sa bí. Bheith an mátáin ag siad teachta stachan seo agus á bhrú síos stacha do bholog. Ó, tuige min isis sa óan. Os tá san, feachta sé ré. Don dinner, nó don leon, plátaí agus mar sinne an mórt hána féin aige. Agus tá is agan cad a hálíonn an sin sa óan, agus leag sé rách linne an mórd. Tá má bholog go súla máil a mór. Brúan sé agus bógan sé an bí timppel is timppel agus meascan sé go dtí go mín sé cosúil le hanra tjomh. Se sa mam, tá ceart agat. Meascstar an bí le lacht a doctor sulí an ghuille. Is mar sin a dhéantar stof nos anra den bhí. Tá sé smíanamh bhfuil a bháim hí ina bholog sin an bolog, so sin an esophagus, agus tháinig an bí síos an sin agus isteach. Bolog an sin, tá me fecht tá bháimí chun sulí an ghuille isteach. Agus is stof nos anra agus an bí go léir agus an sulí an ghuille go léir meascathe le chéile. Se sóin. Nach é sin atá rá agam. Agus má lugan tú nó deochan a gásacha le a chud bí sa mam, agus hí glína cruasca isce, téann an téir síos isteach i do bholog, agus uaireanta tagan an téir a níos a ríis nuair a dhéanann tú brucht sa óan. Bíonn comórtais bhruachta agin scoil. Ó, an míon in isis sa mam. Well, sin é sin an fá nach nólamid deochan na gásacha, agus leag sé an cruasca isce an mórd. Ní rá sé gceist agam dáda a rá faoin mruachta sa óan go míthásta. Bhí mé tí ancient dit faoin géad rud eile a thorlaíonn. Téann an tanra tjomh sin a raig ón molog isteach a bíabán eile. Tá ceart agat sa mam. Tá mátán speisialta in íochtar do bholog a bríon mar sconne. Scaoilann sé an tanra tjomh tríd beagán bheagán. Scaoilann sa óan an stéig a thugtar an bíbán a déan sé isteach ann. Tá ceart agat a ríis sa mam. Ach, nói. Tá an stéig ina dhá chuid. Tugtar an stéig bheag an géad chuid, cé go bhfuil sí mór go leor. Tá sí timpeall 5 méadar ad. So sin an esophagus, tháinig an bí isteach an sin. Nis tá sé meascathe go mór agus ní lenach. Anra? Sa smatán scoil an sin agus scailte beagán in íg beagán isteach as a stéig agus téann sé Cásta, bailach cásta fada, 5 méadar. Cúig méadar sa óan. Tá sí cho fada well, sa mam. Tá gurtha de stéig bheag ina seasamh bheith sí cho háard le searaf. Ach, nói, tá sí filte suas leis dittiad nó spaghetti a mála. Is tríd an stéig bheag sin a hagan na dear rudí go léir ón anra tjomh isteach a do cholann sa mam.
Sin éon rud atá gceist le dílá a dúirt si, agus iad le an ball mór salaid ar an mórd. Sin éon bailach a bhíon ag do cholann chun an bia a bhris síos agus an wa a bhaint as chun fuinneamh a thuairtid agus chun cabhrú leat fós. Lig Owen Osna. Sin é an fá a míonn tú a gcónaí grá go ndéanfadh stof glas in os an spináiste má dom a dúirt sé. Ugh, is fuailm spináiste. Tá sé sleann slúcha agus bíon blas. Ca mé seáil tá nín se lomsa. Reynolds. Ní gá é sin a rá ar san mam go borb. Ach dá réire gin an glasrí maithastid. Tá vitamíní antam agus ní mór dit vitamíní a bheith agad chun tú chamad láidir foláin. Ó féach tá sí brenn an pizza. Tá is agam ar sa óin agus hí sé chun buid. Agus tá is agam go mín rud eile sa stéig freisin ar sesin agus rinne sé sciige. Bíon gás ann nach míon sin fá an dhéanam brumana. Bíon ar sa mam, is ó íalach an bhí a bhíon fáchas sa stéig bheog a hagan an gás sin. Brútear an fuileach isteach is a stéig mhór, breistar síos a rí sé, agus is a gnám sin a dhéantar an gás, lean mam orthaí. Tá de stéig mhór chosúla de stéig bheog ar bhealach, ach tá sí níos giore agus níos ráire, brútear an fuileach a rá go dtí, well, go dtí. Cad ceapan sibse? Cá brútear sé a ráig? Go dtí gur throisin sé mo hón ar sa óin agus cuma ansásta air. Is an sin a bhíon me cheach agam. Inis ar sesin, nach nuairt mé leat go raibh an tólas go léir agam. Bhfuil cad agam a fitsa a ithe inis. Fech. So, sin an bailach a tharlaíonn. Do bhí a freisin, Sheet Street de chorp, fech. Picture just taring haig óin fech. An tiile sa bhéal, so stach net agus feint. Meint na bhéal floch agus tú smuoine bhar an bí a jazz atá a chun ar tí ithe. Agus stachan é safacus fech. An bolog agus súla an chuile, agus meascán an sin. Sin fech sin stach sa stéig bheog fech agus é cho fád a cast a lúp tríd agus an sin stach. Sa stéig mhór, tá níos ráire, agus níos gure, agus mór hímpel, agus amach. Mach de hónín. Sin é. An bia, well, bin civil. Ja. Bailach an bia. Agus tá min snú, laurelle liv go lua. Fan slán.